Иахьа Хыԥсҭатәи абжьаратә школ аҟны иаҳҭааны иҟан адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс алахәылаҩцәа. Иахьа алекциа мҩаԥыргон. Темас ишьҭыхны ирыман ажәытә аԥсуа ашәақәеи азҵазкқәеи ақьабзқәеи. Азҵаарақәа ахәыҷқәа ирзымдыруаз ирызцәырҵит ирацәаӡаны, ибзиа игәахәарыла ирыдыркылеит, аинтерес аманы иазыӡырҩуан, егьи мҩаԥысит. Иахьа ҳаҟан Хыԥсҭа ашкол аҿы, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс алахәылацәеи ҳареи, ари аҩыза ааԥхьара ансырҭа Инна Џьугелиаԥҳа, иаразнак ҭакԥхықәрала сазнеит, сазҿлымҳахеит, избан акәзар, иахьа аԥсуа жәлар рашәақәа аҵаулара ду змоу, адоуҳатә культура зцу, абри аҿар иахьа изҳауо идҳарбароуп, идҳарҵароуп, иреилҳаркаароуп шаҟа ҳажәлар ҵаулаз, шаҟа рыԥсҭазаара иадҳәалаз аԥсуа жәлар ашәақәа. Гәыба идуӡӡаны ҳара ҳҳәар ҳҭахуп иахьа ҳҭааз арҭ ҩызцәа ажәақәа ахьҳарҳәаз, иҟоуп урҭ ҩызцәа ажәақәа ҳара, иҟоуп урҭ ҩызцәа ажәабжьқәа ҳара иаҳзымдыруаз, иаҳзацырҵаз. Урҭ зегьы ашкол аҿы иҳаҳахьаз ыҟан, аҩны иҳаҳахьаз ыҟан. Убри зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп.